Talon, lawiswis, kawayan. Ako la an tikoy, palatan, latayan. Salbahis nga tikoy, kawaray batasan. Nagdayon-dayon la an Inday Higdaan. Ako magtatanom, lawiswis, kawayan. Ako la an tikoy, palatan, latayan. Salbahis nga tikoy, kawaray batasan. Diri iya bunay, iya ginlooban. Kay ini nga tikoy nga waray batasan, kan Inday Higdaan ginlakar-lakaran. Kay pirmi la ako an namumurangkan. Yana ini tikoy, ako na ginhigutan. An panyo, an panyo nga may sinuratan, ginsunog ni Inday kay may nasinahan. An nasisinahan, ana o, ana o, orehan. Tungod la ha saad nga waray katulad. Hermano, palabyo, mahal magbaligya. Adobo sa tiyakan, upod na an mantika. Tinapa, bisan pa han utan nga karon, hermano palabyo, mahal la gihapon. An utan nga karon, hermano palabyo, didto pa kuhaa, bukid ikapito, asya daw nga mahal, aton iya presya, iya pakigsakay, tulo ka baluto, hermano palabyo. May-ada sikreto an kanra kabuhi, ginsulod ha kwarto han sinulod-sulod. An kan Inday ni Lobo, an siksik nga pobre, di niya ginlargo. An lugi maupay nga tanaman. An batayo gikan nasakay an kawit nga magtaga kay ahay tupad ulaan, maupay ko nga sampay. Di ak magtatangis, di ak magtatangis han kawaray banig, an gintatangisan ko an kawaray diri. Ini nga lawas ko nga manginig-nginig. Sugad hin bata nga nagburubulirig. An kan Inday mga saging nanguyapin kay ginhangin han waray pa hahanginan, magligson pa an mga Kay basi makuha an nalaylay mo nga bunga. Mga balod, inin mga balod, malaya han dagan, nga di ha kalawdan, balakbakan. An gab-i nga dulom, an gab-i nga dulom, an dagat narangga, an nakakalitan han mga dumarakan. If you go far away to Manila, why a little reason nga diha ako. In every afternoon at 3 o'clock, namimintana, ahay, naghihinulat, ahay, an akon gugma. Inday, Inday, nakain ka han kasunog han bodega, pito ka tuig an paglakad, an aso waray kitaa. Inday, Inday, nakain ka han kasunog han bodega, pito ka tuig paglakad.